Nyob zoo sawv ntxov na, nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom phooj ywg yog txhua txhua tus nyob rau sab hnub tuaj. Nyob zoo tsaus ntuj rau ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus rau sab hnub tim thiab na. Nej cov ua kwv ua muam ua phooj ua ywg txhua txhua tus yom, tsis muaj dab tsi tab kaum no ces los peb sib tham me me. Hnub no muaj xov xwm zoo yom, hnub no muaj xov xwm zoo. Tsab xov xwm hnub no yuav hais ntsig txog qhov tias txoj kev ua lag ua luam, txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj tiam tshiab, ncig ntuj ua lub neej lom zem xauv npo txaus siab hlo rau yus lub neej no na. Ib tsoom phooj ywg, xav nug koj lo lus no yom, xav nug koj lo lus ntawm no. Koj puas yog ib tug tib neeg nyiam khwv nyiaj, nyiam lub tswv yim rau tiam tshiab no, es ncig ntuj ua lub neej lom zem xauv npo, ua lub neej txaus siab rau yus txoj kev txawj ntse, txoj kev muaj txiaj nplua nuj? Tab sis mas nim no nrog yus tus hlub tus nco los yog yus khoob khuam yus tsev neeg, tab sis mas ho khwv nyiaj los yog khaws nyiaj taug kev rhuav thiab na. Koj puas nyiam ib txoj kev lag luam zoo li no? Hauv lub ntiaj teb no yav tas los nws tsis muaj, nws tsis muaj txoj kev no. Tiam sis nim no koj muaj rab peev xwm ua lag ua luam ncig ntuj rau ub rau no thoob lub ntiaj teb no, thiab tib lub sij hawm ntawd txaus siab thiab lom zem nrog koj tsev neeg, koj tus hlub nyob hauv lub qab ntuj khwb no. Hnub no yuav tham txog lub ntsiab lus no na, leej twg muaj lub sij hawm tsis muaj dab tsi tab kaum txav los peb sib ntsib sib tham na, txav los peb sib ntsib sib tham. Hnub no kuv yuav qhia me me ntsig txog txoj kev ua lag ua luam nyob rau tiam tshiab no, lub tswv yim uas nim no koj ua lag ua luam khwv noj khwv haus thaum koj tab tom mus ncig ntuj thiab lom zem txaus siab rau koj lub neej. Tib lub sij hawm ntawd ua luam taug kev thiab. Kuv yuav qhia lub tswv yim no pub rau sawv daws tau coj mus xis kho sawv daws lub neej na. Es ua siab ntev yom, ua siab ntev me me tib pliag no kuv yuav tham qhov no na. Es nej leej twg tsis muaj dab tsi tab kaum no ces kav tsij txav los. Hnub no yog ib hnub phib xeb, ib hnub tshwj xeeb tshaj plaws li na. Hnub no yuav tham txog lub tswv yim zoo zoo yuav los mus pab rau peb sawv daws txoj kev xis kho peb lub neej yom. Es zoo siab txais tos cov kwv cov muam thiab ib tsoom Hmoob sawv daws txhua txhua tus uas los mloog kuv cov lus hnub no yom. Nyob zoo sawv ntxov na, cov phooj ywg sawv daws na, nyob zoo sawv ntxov rau txhua txhua tus yom. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb kawg nkaus li. Kuv yuav los hais ib co lus ntsig txog ib lub ntsiab lus los yog ib txoj kev ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no uas yog peb sawv daws txoj kev npau suav, txoj kev ntshaw. Tiam sis neeg feem coob lawv ntshaw tau rau ntawd, lawv tsis paub hais tias lawv yuav ua li cas lawv thiaj tau no na. Nyob zoo rau nej txhua tus na, cov kwv cov muam na. Lub ntsiab lus hnub no yog lub ntsiab lus hais tias, koj puas yog ib tug tib neeg muaj txoj kev npau suav los yog txoj kev ntshaw hais tias koj xav tau ib txoj kev lag luam los ib lub neej na yom, zoo zoo heev, muaj ua kaj, muaj sij hawm ntau ntau, muaj nyiaj ntau ntau, mus ntog ncig ua si saib lub ntiaj teb zoo zoo nkauj no, tab sis tib lub sij hawm ntawd khwv nyiaj taug kev rhuav los yog khaws nyiaj taug kev rhuav na. Hnub no kuv yuav tham txog lub ntsiab lus no na, es nej leej twg khoom no ces tsis txhob mus qhov twg kiag li, kav tsij txav los ntawm no thiab kav tsij pab muab kuv daim video ntawm no share tawm na. Muab share tawm vim nej cov phooj ywg coob coob nyob ntawm nej tus Facebook no, lawv sawv daws yuav txaus siab nrog koj ua phooj ywg, lawv sawv daws yuav txaus siab nrog koj hnov cov lus no, lawv sawv daws yuav txaus siab nrog koj kawm ua ke. Tej zaum lawv tseem yuav los txhawb nqa koj, koj lub neej tseem yuav zoo tshaj qub thiab. Es kav tsij pab muab kuv daim video no share tawm. Koj share kuv daim video ntawm no xwb koj tau koob hmoov lawm, koj tau txoj kev nplua nuj lawm, tau txoj kev txawj ntse lawm, koj puas kam pab share thiab cov me phooj ywg? Kav tsij los na, kav tsij los na, nyob zoo sawv ntxov rau txhua txhua tus na. Nyob zoo sawv ntxov rau txhua txhua tus yom, kuv yog tij laug Pus Tshua los yog tij laug Pis Tis na. Ib tsoom me kwv me muam, ib tsoom Hmoob neej hlob txiv yau nyob rau sab hnub tuaj tim sab hnub tig. Kav tsij los na, li uas 30 xees nkaus no xwb na, 30 xees nkaus no xwb kuv yuav hais lus lawm, kuv yuav hais lus pub rau sawv daws lawm na. Good morning everybody, good morning. Cov me kwv thiab me muam sawv daws nco ntsoov lub ntsiab lus hnub no yom, hais tias koj puas ntshaw ib lub neej, koj puas ntshaw ib txoj kev lag kev luam? Koj puas ntshaw ib lub neej los koj puas ntshaw ib txoj kev lag kev luam? Es koj muaj ua kaj ntau, muaj sij hawm ntau, muaj nyiaj ntau, niaj hnub mus ncig ntuj ua si hauv lub ntiaj teb no nrog koj tus hlub thiab koj tsev neeg, kom muab txoj kev lom zem xauv npo, muab txoj kev txaus siab, txoj kev zoo siab rau koj lub neej. Tab sis tib lub sij hawm ntawd koj khwv tau nyiaj thiab khaws nyiaj taug kev rhuav, koj mus koj siv tas li 2000, 3000, 4000 dollar, koj rov qab los, koj qhov 2000, 3000, 4000 dollar ntawd rov qab los tas lawm tsis poob li no na. Koj puas ntshaw txoj kev ua lag ua luam, koj puas ntshaw lub neej zoo li no thiab? Kuv ntshaw heev li na, ntawm kuv tus kheej kuv ntshaw heev li. Kuv tsis paub hais tias ua li nej puas ntshaw yom. Ok, nyob zoo sawv ntxov ib zaug ntxiv na, ib tsoom me kwv thiab ib tsoom me muam sab hnub tuaj tim sab hnub tig. Kuv yog tij laug Puas Tshua los yog tij laug Phi Thi yom. Neeg feem coob hu kuv hu Phi Thi xwb, hu tus nyob xwb. Kuv zoo siab los sawv ntawm nej sawv daws xub ntiag tag kis no los yog hmo no, es yuav los muab ib txoj kev paub ib txoj kev txawj ntse los pub rau nej cov ua kwv ua muam sawv daws. Es thov nej pab muab kuv qhov video ntawm no, live show ntawm no share tawm, kom nej cov phooj ywg nyob ntawm nej tus Facebook tau pom thiab, kom lawv ho tau nim no uas los ua phooj ywg thiaj tau hnov thiab tau los ua ib co neeg txhawb nqa rau koj rau peb sawv daws thiab na. Ok, zoo siab heev yom. Hnub no kuv yuav tham txog lub ntsiab lus hais tias ua li koj tshwm sim los ua neeg nyob rau tiam no, koj puas ntshaw na, koj puas ntshaw? Tsis tas li no na, yog nej muab kuv qhov video share tawm hnub no na yom, nej muab cai los mus twv ib daim npav xov tooj na, ib daim npav xov tooj 10,000 na, yog leej twg pab share lawm na yom, ces ib ntsis kuv nim no tham tag li no ces kuv yuav muab ib daim npav coj los rau sawv daws twv na, cov uas share lawm na. Yog leej twg tsis pab share no ces nws twv raug nws tsis laib daim npav no na, nws twv raug nws tsis laib na. Ho tus uas share lawm no ces twv raug thiab laib os, ces kuv muab npav na, kuv muab npav xov tooj ib ntsis kuv yuav muab faib rau, yog tias muaj ib tug share xwb ces tus ntawd tau li na, tsis twv li os. Ces muaj ib tug muam lub npe hu Paj Love yom, los yog Paj Hlub no na, yog ib tias tsis muaj leej twg share ces koj cia li tau daim npav no li os. Koj cia li tau daim npav no na, daim npav nyob ntawm no na, daim npav no na tshiab tshiab na, twb tsis tau, tshiab tshiab na, twb tsis tau tau kov tawm li na, twb tsis tau kov tawm li na. Ok, ces leej twg share lawm na, ces ob tug share lawm na, ces ib ntsis nkawd muab percent twv qhov no na, ob leeg twv xwb na, tus muam Kham Thoo thiab tus muam Paj Love nkawd ob leeg na. Ok, share lawm, ok, khu siab yim nej peb leeg na, ib ntsis twv daim npav no na, leej twg share thiab ces kuv yuav muab daim npav no rau sawv daws twv na, tshiab tshiab na, twb tsis tau kev li na, ib daim npav 10,000 na. Ok, cov kwv cov muam sawv daws yom, nej pab share kuv qhov live show no xwb, es kuv pub nej ib qho kaj los twv daim npav no yom. Yog share txog 50 leej kuv muab ob daim kiag na, ob daim kiag. Share txog 50 leej tab sis tias share peb leeg xwb ces kuv muab ib daim na. Ok, nco ntsoov lub ntsiab lus tseem tseem ceeb hnub no yog lub ntsiab lus li no. Peb yug los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, peb txhua tus puav leej ntshaw ntshaw kom peb tau lub neej zoo nrog luag ua, kom muaj nyiaj muaj txiaj, muaj noj muaj hnav, muaj tsev zoo nrog luag nyob, muaj tsheb zoo nrog luag caij, muaj nyiaj ntau nrog luag siv, muaj lub sij hawm ntau coj yus tus hlub tus nco mus thoob thiaj mus ncig lub ntiaj teb zoo zoo nkauj ntawm no, kom muaj kev lom zem xauv npo, muaj kev txaus siab, muaj kev zoo siab rau lub neej tiam no, es txhob tos lwm tiam lawm, txhob tos lwm tiam lawm na. Yog li no, qhov ntawm no koj thiab kuv peb txhua txhua tus yeej ntshaw li no, tab sis mas nim no sawv daws tsis paub hais tias yuav ua li cas thiaj tau qhov no yom. Yog li no hnub no kuv thiaj li yuav muab txoj kev lag kev luam uas zoo tshaj plaws tshwm sim nyob rau lub qab ntuj khwb no tiam 21 no coj los nthuav qhia rau sawv daws na, coj los nthuav qhia rau sawv daws. Mas kuv hais rau nej cov ua kwv ua muam txhua txhua tus na, hnub no muaj ib txoj kev lag kev luam tshwm sim los rau lub ntiaj teb no lawm, ua lag ua luam coj kav pob nyiaj loj tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khwb no. Nej txhua txhua tus, nej cov uas twb ua lag ua luam lawm nej yeej paub, tiam sis cov lag cov luam nej ua ntawd tseem ua coj kav pob nyiaj me. Xws li tej zaum nej ua coj kav pob nyiaj mus kho mob, los yog pob nyiaj yuav vaj yuav tsev, yuav noj yuav haus, yuav ris tsho hnav, los yog pob nyiaj yuav qhob peeb tha, los yog pob nyiaj yuav khaub ncaws hnav, los yog pob nyiaj thoob thiaj, los yog pob nyiaj kawm ntaub kawm ntawv. Feem ntau nej ua coj kav li no xwb, tiam sis hnub no kuv qhia txoj kev lag kev luam zoo tshaj plaws hauv lub qab ntuj khwb no rau nej. Pob nyiaj no yog tag nrho txhua txhua yam nyiaj siv tawm hauv peb lub neej sib ntxiv ua ke. Sib ntxiv ua ke. Lus Amelikas hu tias buying power, los yog pob kam las xwb, pob nyiaj kam las xwb hais ua lus Nplog. Pob nyiaj loj tshaj plaws hauv qab ntuj khwb no. Txhua txhua yam kev siv hauv lub ntiaj teb no yog pob nyiaj no xwb na. Kawm ntawv los pob no, mus hoo maum los pob no, yuav ris tsho hnav los pob no, yuav tsheb caij los pob no, yuav xov tooj, yuav npav xov tooj, yuav computer, thoob thiaj, noj haus ris tsho hnav, ib puas tsav yam yog pob nyiaj no xwb na. Yog li no yog koj ua lag ua luam koj kav ib pob nyiaj xwb, ua kaj koj yuav khwv tau nyiaj tsis ntau na, tsis ntau. Tiam sis yog koj ua nrog tag nrho pob nyiaj loj tshaj plaws hauv lub qab ntuj khwb no, uas yog pob nyiaj mus siv tawm hauv sawv daws txhais tes mus rau sab nraud. Pob nyiaj uas koj thiab kuv peb khwv tau los lawm peb yuav tsum muab siv tawm na. Yog koj ua lag luam nrog pob nyiaj no, pob nyiaj no yog pob nyiaj loj tshaj plaws hauv lub qab ntuj khwb no. Amelikas, lus Amelikas lus Askiv hu tias buying power. Pob nyiaj uas koj thiab kuv peb khwv tau los lawm peb yuav tsum siv tawm xwb xwb li na. Xws li them nqi vaj nqi tsev, them nqi dej nqi fais fab, yuav pav xov tooj yuav xov tooj, them noj them haus, them kev kawm ntawv, them nqi hoo mos, them pab kas phais, ncig ntuj, them nqi tsheb ib puas tsav yam. Nyob tag no pob nyiaj no yog pob nyiaj loj thib ib nyob hauv lub qab ntuj khwb no. Yog koj ua lag ua luam nrog pob nyiaj ntawm no, yog koj ua lag ua luam nrog pob nyiaj ntawm no, kuv hais tseeb rau koj hais tias, kuv hais tseeb rau koj hais tias koj yuav nplua nuj sai, koj yuav muaj rab peev xwm ua lub neej kaj siab lug txaus siab nrog koj lub neej, es txhua txhua hnub qhib saib koj tus mas xis tau nyiaj lawm. Qhib saib koj tus mas xis tau nyiaj lawm, kev nqis tsawg tsawg xwb, tiam sis qhov kam nplais ntau heev li. Vim li cas? Vim hais tias koj mus yaum tau ib tug lub qhab los yog ib tug tuam thees los txuas ntawm koj qab. Txhua txhua hnub nws mus kav kiab kav khw, nws mus yuav khoom noj khoom haus, nws mus them nqi tsev them nqi tsheb, nws mus ua tej no, koj cia li tau 5% lawm. Yog li no koj xav li cas xwb? Yog li no koj xav li cas xwb tus me phooj ywg? Niaj hnub nim no na, koj puas xav kom koj cov lub qhab lossis koj cov phooj ywg lawv yuav mov noj koj laib 5%, lawv yuav tsheb caij koj laib 5%, lawv them nqi tsev koj laib 5%, them nqi fais fab nqi dej koj laib 5%, thoob thiauj mus ua si pw npab phav xauj tsheb koj laib 5%, kawm ntawv them nqi kawm ntawv koj laib 5%, them nqi hoo mos koj laib 5%. Thaum lawv siv lawv cov nyiaj tawm no lawm es koj tau 5% tas li, koj puas xav tau txoj lag luam zoo li no? Koj nyob koj vaj koj tsev koj tsis paub leej tsev li, lawv niaj hnub siv nyiaj li koj tau 5% txhua txhua zaus lawv siv nyiaj. Koj puas xav tau txoj lag luam zoo li no? Los yog koj muaj hmoo koj muaj peev xwm, koj muaj ib tug phooj ywg los ib tug txheeb ze, nws ua ib lub hab, hab muag khaub ncaws los xij, ib lub clinic los xij, ib lub hab nim no muag khoom noj ib hab a has los xij, txhua txhua zaus nws muag ib tais fawm, muag ib co mov ib co zaub los tawm koj tau 5%. Koj puas xav tau txoj lag luam zoo li no? Txoj lag luam zoo li no tshwm sim los rau ntiaj teb no lawm cov me phooj ywg. Yog txoj lag luam zoo tshaj plaws, zoo tshaj plaws li. Tsis tas li no xwb, thaum koj khwv tau ib pob nyiaj los tuav ntawm tes no, koj coj koj pob nyiaj no mus ua lag ua luam mus kav kiab kav khw, koj tseem tau 80% rov qab los rau koj thiab. Zoo piv tam li lub qhov dej koj khawb ntawm thaj tsev, es puv koj cia los haus tas tag kis rov qab puv li qub, koj rov qab cia los haus tas tag kis rov qab puv li qub. Thawj thawj zaug nyob hauv lub ntiaj teb no peb muaj lub qhov nyiaj txhawv, es koj cia coj los siv tas tag kis rov qab puv li qub. Txoj kev ua lag ua luam, txoj kev khwv noj khwv haus, lub neej zoo nyob rau hauv lub ntiaj teb no, thawj thawj zaug muaj nyob ntiaj teb no yog txoj lag luam ntawm no. Cov me kwv thiab me muam sawv daws uas ntxim hlub thiab ntxim tshua, thaum peb txom txom nyem los vim peb tsis muaj ib lub qhov nyiaj txhawv peb thiaj txom nyem. Yog hnub twg peb ib leeg muaj ib lub qhov nyiaj txhawv, peb tsis txom nyem lawm. Kuv tsis hais ntau li na, kuv tias ib hnub 100 200 dollar xwb, ib hnub li 10 lab mus rau 20 lab toj hnub xwb na, peb ua neej tsis ntshai leej twg lawm. Thaum zoo li no lawm koj muaj sij hawm ntau vim koj tsis tau mus khwv lawm ne. Qhov hais tias ib hnub no mus ua liaj ua teb 8 xuab moos 10 xuab moos, los yog mus ua laj ua kam ib hnub 8 xuab moos 10 xuab moos, los yog mus ua lag ua luam mus kav kiab kav khw ib hnub 8 xuab moos 10 xuab moos, qhov no koj tsis laib ua lawm. Thaum koj tau ib hnub 10,000 mus rau 20,000, thov txim na, 10 lab mus rau 20 lab kij, los yog 1,000 mus 2,000, hnub no koj tsis txhawj txog qhov no lawm. Ib hnub no kuv hais koj tau 100 mus rau 200 dollar toj hnub xwb, koj yeej txaus siab kawg kiag li lawm, tsis tas yuav ntau li na. Tau txhua txhua hnub, ib hnub 100 200, koj ntog ncig saib lub ntiaj teb zoo zoo nkauj ntawm no, nrog koj tus hlub thiab koj qhov quav, txaus siab thiab lom zem xauv npo rau koj lub neej. Tab sis tib lub sij hawm ntawd koj khwv nyiaj taug kev, koj khaws nyiaj taug kev, nqa nyiaj taug kev rhuav, koj mus txog twg los koj khwv nyiaj txog ntawd. Lub neej zoo li no nej puas ntshaw thiab cov me kwv thiab cov me muam? Hauv lub qab ntuj khwb no nws tsuas muaj tib txoj lag luam no xwb. Niaj hnub nim no kuv yeej paub hais tias nej coob tus, nej ua lag ua luam lawm yom. Tej zaum nej yog tias, Tij laug Pis Txis, kuv twb ua lag luam muag tshuaj zoo kho tus kab mob COVID kiag lawm na, es cas koj tseem hais li ko, kuv txoj no zoo heev li. Tus me phooj ywg, kuv hais rau koj, koj qhov tshuaj kho tus kab mob COVID yeej zoo kawg li, tab sis mas tus neeg tsis mob COVID tsis yuav na, ces koj tsis laib nyiaj na, tus mob COVID yuav koj thiaj laib nyiaj xwb. Ib txhia hais tias, Kuv twb yog ua lag luam muag qhaub peeb ne, poj niam twb thaj qhaub peeb txhua txhua hnub ces kuv yuav tsum laib nyiaj. Yog kawg, nws tsuas zoo rau tus neeg thaj qhaub peeb xwb, tus txiv neej zoo ib yam li kuv no koj twb muag tsis laib qhaub peeb ne. Koj ua lag luam cov tshuaj kho looj mab lees, kho cancer, tus neeg mob cancer thiaj yuav xwb, tus neeg tsis mob twb tsis yuav lawm. Peb yuav tsum ua lag luam koj kav pob nyiaj mus tab laj. Lawv tsis haus dej los lawv yuav noj mov, tsis noj mov los yuav pw, tsis pw los yuav caij tsheb, tsis caij tsheb los yuav hu xov tooj, tsis hu xov tooj los yuav thoob thiaj, tsis thoob thiaj los yuav mus kawm ntawv, tsis mus kawm ntawv los yuav nim no coj hluas nkauj hluas nraug mus haus npias, mus noj mov tim hab. Yog koj ua koj kav txhua txhua yam nyob hauv lub qab ntuj khwb no lawm es yog pob nyiaj mus tas laj. Lawv tsis ua ib yam, lawv tsuas ua ib yam, ua yam twg los xij li koj tau nyiaj tag nrho. Koj puas txaus siab thiab? Lawv noj fawm koj lab nyiaj, lawv sib yaum mus pw mab phav koj lab nyiaj, thoob thiaj caij tsheb ua si koj lab nyiaj, yuav roj tsheb koj lab nyiaj, yuav npav xov tooj koj lab nyiaj, yuav nqaij noj yuav ris tsho hnav, mus kawm ntawv ib puas tsav yam koj lab nyiaj tas li. Tsuas yog lawv rho lawv pob nyiaj hauv nab ris no tawm no lawm xwb na, lawv rho lawv pob nyiaj tawm no mus siv xwb ces koj lab 5 percent li lawm, ua li koj puas txaus siab? Lawv siv 1 xees kij, koj lab 5 phav kij, lawv siv 1 lab kij koj tau 50 phav. Es yog koj muaj 10 tus lub qhab li no na yom, koj muaj 10 tus lub qhab no, ok, koj muaj 10 tus lub qhab zoo li no, es ib hnub no na ib leeg siv 1 xees xwb na, es 5 xees na, es koj tau 5 percent, koj puas zoo siab thiab? Los yog hais tias ib leeg siv 1 lab, ib leeg siv 1 lab, es koj tau 5 percent, koj puas zoo siab thiab? Cov me kwv thiab cov me muam, nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txoj kev lag kev luam zoo tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no yog txoj kev lag kev luam uas koj kav pob nyiaj siv tawm hauv peb lub kab paus, siv tawm hauv peb lub nab ris, siv tawm hauv peb tus peev xwm mus na. Nej cov uas hnov kuv cov lus ntawm no, nej nyiam nej txaus siab, thov nej pab muab kuv cov lus ntawm no share tawm. Nej cov uas hlub tshua txog nej tej phooj tej ywg lwm leej lwm tus, es xav tau lub neej nyob kaj siab lug, es tsis tau tos lwm tiam lawm es yuav tsum muab kom tau coj los qhia rau lub ntiaj teb no tiam no kiag na. Nej pab muab kuv nim no qhov video no share na, es ntsis kuv muab daim npav no coj los rau nej twv twg twv tau twg twg laib na. Ok, mas kuv hais rau nej cov ua kwv ua muam txhua txhua tus na, nej cov twb paub kuv lawm nej yeej paub hais tias txoj kev lag kev luam ua li kuv hais no yog txoj zoo thib ib nyob ntiaj teb no. Ib hnub koj tau 100 200 dollar xwb na, ib hnub koj tau 100 200 dollar, tab sis yeej txaus koj siv hnub ntawd lawm. Koj siv kiag koj qhov nyiaj 100 200 koj tau ntawd koj tau 80 percent rov los thiab no. Tsis yog koj siv lawm ces yuav plaub qab ntais li niaj hnub niam no na, koj siv mus lawm koj cov nyiaj rov los thiab no na. Koj muab koj qhov nyiaj uas koj tau ib hnub 100 200 ntawd na, rho coj mus siv koj tau 80 percent rov qab los, los yog koj coj mus tab laj mus yuav khoom noj yuav ub yuav no koj tau 80 percent rov los. Ho koj cov lub qhab koj cov tuam thees uas koj yaum tau los txuas ntawm koj qab ntawd na, txhua txhua hnub lawv mus tab laj mus noj fawm, mus ua si, thoob thiaj mus pw mab phav, them ntaub ntawv, haus tsev kawm ntawv, mus hoo mom, ib puas tsav yam lawv ua tsuav yog lawv siv rau qhov nyiaj ntawd lawm xwb koj tau 5 percent. Lawv siv 10 dollars koj tau 5 percent, siv 100 dollars koj tau 5 percent, siv 1000 dollars koj tau 5 percent. Yog lawv yuav tsheb loj koj tau 5 percent mas ntau heev, lawv yuav lub tsev koj tau 5 percent ntau heev. Los yog lawv rho loo 5000 10000 dollar mus thoob thiab ncig lub ntiaj teb no ua si, kom muaj kev zoo siab kev lom zem rau lawv tsev neeg xwb, koj tau 5 percent, koj puas zoo siab thiab? Tus me phooj ywg, es koj tsis yog tau ntawm cov neeg koj yaum txuas koj qab xwb, koj tau ntawm cov neeg koj yaum txuas koj qab thiab, lawv cov thiab lawv cov no mus li 15 xab, koj puas txaus siab thiab? Yog txaus siab no pab muab kuv daim video share tawm na, ib pliag kuv yuav muab daim npav no los rau nej sib twv na. Tseem tshiab tshiab tsis tau kev tas, tseem tshiab tshiab na. Thov nej sawv daws nrog kuv zoo siab rau txoj lag luam zoo li no. Yog txoj lag luam zoo thib ib nyob ntiaj teb no, yog ua koj kav pob nyiaj uas peb siv tawm hauv peb kab paus. Koj los siv, kuv los siv, nws los siv, lawv los siv, peb los siv, txhua txhua tus neeg uas yuav noj mov, yuav haus dej, yuav pw, yuav caij tsheb, yuav siv xov tooj, yuav kawm ntaub kawm ntawv, yuav mus kho mob, yuav mus ua lag ua luam, yuav ua li cas los siv nyiaj tag nrho. Yog peb ua lag luam koj kav pob nyiaj no, peb thiaj li mus txog peb lub hom phiaj, peb txoj kev npau suav sai thiab ceev tshaj txhua txhua yam txhua txhua tus nyob hauv qab ntuj khwb no. Nws tsis muaj lwm lub lag luam yuav zoo tshaj no lawm, vim hais tias lwm lub lag luam koj tseem tau muag khoom, koj tseem tau qhib hab, koj tseem tau nqis peev mus yuav khoom los muag. Lub no koj los ua xam mab xis, koj yaum tuam thees lawv mus tab laj koj lab nyiaj lawm. Yog lub yooj yim thiab lub tau nyiaj ceev thiab sai tshaj, thiab tau txhua txhua hnub thaum sawv daws mus tab laj, thaum sawv daws mus siv nyiaj. Zoo tiag tiag li na, zoo tiag tiag li. Yog leej twg tsis txaus siab rau lub lag luam zoo li no lawm ces kuv tsis pom qab hais lawm. Lub lag luam no yog lub lag luam zoo tshaj plaws nyob rau qab ntuj khwb no. Koj muaj rab peev xwm yaum tau tib neeg thoob ntuj. Koj muaj rab peev xwm yaum tau tib neeg thoob ntuj los nrog koj ua. Video na, kuv yuav muab daim npav no los rau sawv daws twv. Cov me phooj ywg sawv daws thov txim ntau ntau yom, ua li cas xam nyas ib nyuag na. Nej pab nim no share kuv daim npav, kuv qhov live show ntawm no na, ib pliag kuv muab daim npav no rau sawv daws twv na, twv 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 rau twv twv tau ib daim npav xov tooj na. Kuv hais rau nej txhua txhua tus cov kwv cov muam ntxim hlub ntxim tshua, nyob rau lub ntiaj teb no nws tsis muaj ib txoj lag luam yuav zoo tshaj txoj li ua koj kav pob nyiaj mus tas laj, es koj thiaj li muaj ua kaj tau nyiaj ntau. Tau nyiaj ntau los ntawm qhov koj cov tuam thees, koj cov lub qhab, tej phooj tej ywg mus kav kiab kav khw, yuav noj yuav haus, mus kawm ntaub kawm ntawv, caij tsheb, xoj mab nrhav, yuav ris tsho hnav, kho mob kho nkeeg, ua li cas los xij li, tsuav yog lawv siv nyiaj tawm koj tau 5%. Zoo tiag tiag li na, hauv lub ntiaj teb no tsis muaj lwm txoj lag luam yuav zoo tshaj no lawm. Kuv tshawb nrhiav lag luam hauv lub ntiaj teb no los tau 16 xyoo no, kuv pom txoj no yog txoj zoo thib ib kiag nyob hauv lub qab ntuj khwb no. Tsis hais sab Europe, sab Amelikas qaum teb, Amelikas qab teb, Africa, hnub tuaj nrab los sab Asia no, txoj lag luam mus tab laj es tau, yus tau 80% rov los na. Yus cov phooj ywg mus tab laj yus tau 5%, ho yus mus tab laj yus tau 80%. Koj tau ib lub qhov nyiaj txhawv tsis txawj nqhuab li. Nco ntsoov yog ib co phooj ywg nej los tom qab nej tsis hnov kuv cov lus ua ntej ntawd, ib ntsis nej mus muab, ib ntsis nej mus muab kuv cov lus no kiv nej rov qab mloog tau puas tuaj na. Hnub no kuv tham txog lub ntsiab lus hais tias koj puas xav tau ib txoj lag luam no na yom, koj puas xav tau ib txoj lag luam es thaum koj cov phooj ywg na, lawv noj mov koj lab nyiaj na, lawv haus dej koj lab nyiaj, lawv pw mab nrhav koj lab nyiaj, lawv xoj tsheb tsav koj lab nyiaj, lawv yuav npav xov tooj yuav xov tooj, sam roj tsheb, yuav ris tsho hnav, mus kawm ntawv, kho mob ua txhua yam koj lab nyiaj. Txhua txhua yam lawv ua ntawd koj lab 5%. Koj puas xav tau txoj lag luam zoo li no? Koj puas xav tau txoj lag luam no? Yog koj xav tau, pab kov share rau kuv na, pab kov share rau kuv, kuv muab daim npav no rau nej twv na. Twg twg share lawm mas tus ntawd twv rog kuv thiaj muab na, tus twg tsis share ces kuv twv rog kuv tsis muab na. Cov kwv cov muam, kuv hais rau nej, txoj lag luam zoo tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khwb no yog txoj hais tias thaum tib neeg noj mov haus dej pw, tsav tsheb siv xov tooj, them nqi ntaub nqi ntawv, them nqi vaj nqi tsev, nqi fais fab nqi foos, thoob tiaj, noj fawm, yuav ris tsho hnav, mus kho mob kho nkeeg los koj lab nyiaj tag nrho. Txoj lag luam zoo thib ib hauv qab ntuj khwb no yog txoj no na. Nws tsis muaj lwm txoj lag luam nyob qhov twg yuav zoo tshaj txoj no lawm. Txoj no yog txoj zoo thib ib. Yog nej leej twg xav kom nej lub neej zoo, nej txhob tos ntev kiag li na. Hnub no tag kis kav tsij hu rau kuv, kuv coj nej los ua txoj lag luam no. Txoj lag luam ntawm no yog txoj zoo tshaj plaws. Txoj no yog txoj lag luam zoo thib ib nyob qab ntuj khwb no. Nqis peev tsis ntau, siv sij hawm tsis ntau, tsuav yog koj muaj lub qhab muaj tuam thees, niaj hnub mus tab laj xwb, koj tau nyiaj txaus siv lawm, tau nyiaj ntau txaus lawm, ib hnub 100, 200, 300, 400, 500 dollar, zoo heev li lawm. Koj ua ib zaug koj tau ib hnub 100, 200, 300 no mus ib sim neej lawm. Tsis yog hais tias tau ib zaug ces tas li ntawd lawm. Tsis zoo li koj mus ua liaj ua teb es koj tsis ua hnub twg koj nyiaj tu. Tsis zoo li koj mus ua hauj lwm es hnub twg koj tsis mus lawm nyiaj tu. Tsis zoo li koj qhib hab muag es hnub twg koj tsis muag lawm los koj muag tsis tau lawm nyiaj tu. Txoj kuv hais no, koj yom tau tib neeg los ua koj cov lub qhab, koj cov tuam thees, koj cov customers, es tsuav yog lawv tseem noj mov tseem haus dej, los yog lawv tseem yuav mov noj yuav dej haus, them xov tooj, xauj tsev nyob, caij tsheb, mus kho mob kho nkeeg, thoob thiaj, yuav ris tsho hnav, tsho nyiaj tawm ntawm lub kab paus mus ces koj lab nyiaj lawm. Ib ntsis nej tus twg txaus siab sau ntawv rau kuv na, kuv yuav qhia txoj lag luam no yog txoj zoo thib ib, zoo thib ib na, zoo thib ib tiag tiag li na. Ib pliag no kuv yuav qhia so tim kab dam thiab os, ces nej cov nyob ze ntawm no na yom, tus muam Naib na, ib pliag koj tuaj ntawm no na, tuaj ntawm no thiaj los qhia koj na. Muaj ib pab neeg yuav tuaj kawm ntawm no, koj nyob ze ze xwb ces koj los ntawm no yom. Koj los ntawm ko rau ntawm tij laug tsev no yog 2 nas this xwb, 2 nas this xwb na, koj cia tuaj na. Lub lag luam no, txoj lag luam no zoo tiag tiag li cov me kwv tij me muam. Yog hnub twg tib neeg tsis noj mov, tsis haus dej, tsis pw, tsis siv xov tooj, tsis kawm ntaub kawm ntawv, tsis thoob thiaj, tsis tsav tsheb, tsis sib hlub li lawm na, sawv daws cia li ib tug tsis lees paub ib tug li lawm, koj mam tsis laj nyiaj. Yog lub ntiaj teb no tib neeg tseem yuav mov noj yuav dej haus, xauj tsev, them fais fab, them xov tooj, them dej, sam roj tsheb, yuav caij tsheb, yuav tsheb, yuav tsheb siv, yuav tsev nyob, thoob thiaj, noj fawm, yuav khaub ncaws hnav. Yog tib neeg tseem ua li no ces koj yeej tau nyiaj xwb xwb. Yog li no, lub lag luam zoo li no tias yog lub lag luam nplua nuj ceev tshaj plaws thiab khwv nyiaj yooj yim tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb. Tsis muaj lwm lub lag luam yuav zoo tshaj lub no thiab yuav yooj yim khwv nyiaj tshaj lub no. Ib hnub no 100, 200, 300, 400, 500 dollar xwb. Peb yuav tsum zoo siab na, peb yuav tsum zoo siab na, tsis tas yuav kom tau txog phav txog lab li na. Nej cov los lig na, cov kwv cov muam, yog nej cov los lig ib ntsis nej rov qab muab kuv daim video kiv pem hauv paus tuaj mloog na. Hnub no kuv tham koj kav txoj kev lag luam zoo tshaj plaws nyob lub qab ntuj khwb no, uas yog tib neeg noj mov haus dej pw, them nkaj peeb nqe tsev, xauj tsheb, yuav roj tsheb, yuav xov tooj, ua tag nrho cov no kom laj nyiaj na, kom laj nyiaj. Lub lag luam no nyuam qhuav tawm tshiab tshiab, zoo tiag tiag li na, zoo tiag tiag li. Ua koj kav pob nyiaj peb siv tawm hauv peb lub kab paus. Txoj lag luam no ua koj kav pob nyiaj peb siv tawm peb lub kab paus. Yog leej twg txawj ua txoj no, tus ntawd yuav nplua nuj ceev tshaj plaws, yuav tsis tau khwv lub hwv nraug vim li tau nyiaj lawm. Zoo tiag tiag li na, thiab leej twg hnov kuv daim live no lawm es pab share tawm, ib ntsis kuv yuav muab daim npav no rau sawv daws sib twv na, pab muab share tawm na. Zoo tiag tiag li cov kwv cov muam. Pob nyiaj loj thib ib nyob hauv qab ntuj khwb no yog pob nyiaj mus tas laj mus kav kiab kav kwv na. Es kuv hais rau nej yog nqi peev tsawg tsawg xwb os na, nqi peev me me xwb na, ib ntsis koj tuaj ntawm tij laug tsev no yom, es tij laug mam li nim no ua qhia kiag tim kab das na, nqi peev me me xwb yom. Es koj tsij npaj siab na, kuv hais rau nej, yog nej xav tau ib lub neej es kom nim no muaj noj muaj hnav, muaj nyiaj siv, muaj sij hawm txaus, nim no mus ncig lub ntiaj teb no, kom nej muaj kev zoo siab, kev lom zem, xov npog, kev txaus siab rau nej txoj kev hlub, nej tus neeg nej hlub, thiab mus thoob thiaj nim no los khwv nyiaj taug kev, khaws nyiaj taug kev. Yog nej xav tau lub neej thiab txoj lag luam zoo li no, cov kwv cov muam, tshwm sim los lawm na, tshwm sim los lawm. Nej xav tau txoj lag txoj luam es thaum nej cov lub qhab cov tuam thees noj mov, pw, haus dej, siv xov tooj, caij tsheb, thoob thiaj, noj fawm, yuav tsis tso hnav, kho mob kho nkeeg kawm ntawv, nej laj nyiaj. Txoj lag luam no tshwm sim los lawm. Leej twg txaus siab ces sau ntawv rau kuv hauv Messenger na. Ho nej cov tsis tau ua phooj ywg rau kuv los nim no sau ntawv rau hauv kuv Messenger los tau, kuv mam los nrhiav na, kuv mam los nrhiav nej yom. Tiam sis mas cov tsis tau ua phooj ywg no ces nej txhob tu siab na, yuav nrhiav pom qeeb ntsis. Nej cov share lawm nej yuav muaj ua kaj sib twv daim npav no na, ib daim npav, ib daim npav no pub dawb xwb na. Tab sis yog nej tsis share no ces nej twv raug nej tsis laib na, nej twv raug nej tsis laib na. Ok, cov kwv cov muam, leej twg txaus siab rau txoj lag luam kuv hais no, txhob ua siab deb, ib ntsis sau ntawv rau kuv na. Kuv yuav tuav nej tes, kuv yuav qhia nej, kuv yuav pab nej. Kuv yuav pab nej kom nej muaj ua kaj, nej muaj qhov opportunity tau txoj lag luam zoo tshaj plaws nyob hauv lub qab ntuj khwb no. Yog nej leej twg muaj peev nqi peev txog 1000 dollar xwb na, 1000 dollar yog 10 lab xwb, ob xyoos pem ntej no xwb, nej xam maj tawm tau hauj lwm tso tau txhua yam hauv nej lub neej lawm. Yuav tib co nyiaj no xwb tseev siv li lawm na. 1000 dollar nkaus xwb na, nqi peev 1000 dollar na. Ho nej muaj tsis txog 1000 dollar, nej ua tau ib yam, nej muaj ua kaj khwv tau nyiaj ib yam. Ib hnub 100, 200, 300, 400, 500 dollar puas zoo thiab? Thaum twg tib neeg mus tab laj yuav zaub mov noj, yuav nqaij noj, yuav txiv hmab txiv ntoo, them nkaj vaj nkaj tsev, them dej fais fab, yuav tsheb caij, sam roj tsheb, mus hoo maum, mus kawm ntawv, them nqi ntawv, thoob thiaj, pw npab fam, noj fawm, yuav tsis tso hnav, yuav kauj rau, koj tau nyiaj 5%. Txhua zaus lawv siv lawv pob nyiaj, koj tau 5%. Pab share na, kuv yuav muab daim npav no faib rau nej na. Pab share. Thaum lawv ua li no, koj cia li tau nyiaj lawm. Lub lag luam kuv hais no ua koj kav pob nyiaj mus tab laj mus kav kiab kav khwv xwb. Nyiaj ntau tiag tiag li, nyiaj ntau tiag tiag li, yeej tsis txaus ntseeg li. Kuv ua tau plaub lub hlis no xwb na. Kuv ua tau plaub lub hlis no xwb, ib hnub kuv tau 400 500 dollar, kuv yeej ntseeg tsis tau kiag li hais tias hnub no cas kuv yuav muaj hmoo luaj li, kuv yuav rau tes rau txoj lag luam zoo tshaj plaws. Ib hnub no na, kuv twb ua tsis txog 4 xuab moos toj hnub na, es kuv tau 400 500 las toj. Zoo siab tiag tiag li, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau yuav piv tau. Ua tau thoob ntuj kiag, ua tau thoob ntuj kiag. Koj ua tau nyob ntawm Amelikas teb, Fab Kis teb, Australia, Askiv, Yelamas, Italy, Spain, Greece, Russia, Portugal, Czechoslovakia, Philippines, Malaysia, Thaib, Nyab Laj, Nplog, Myanmar, ua tau tag nrho li, tshuav Suav teb nkaus nkaus xwb hauv lub qab ntuj khwb no. Yog li no koj puas txaus siab thiab? Koj puas txaus siab thiab? Zoo tiag tiag li na, cov kwv cov muam, hais rau nej txhob plam qhov kaj no. Yog nej plam qhov kaj no lawm ces hauv nej lub neej ces nej yuav tu siab mus ib sim neej. Hnub no koj yog ib tug muaj hmoo tiag tiag li, koj yog ib tug hmoov zoo tiag tiag li, txoj koob txoj hmoov ntug tiag tiag li. Koj muab ua kaj los hnov kuv cov lus ntawm no, yog Tswv Ntuj pub txoj kev nplua nuj rau koj. Yog Tswv Ntuj pub txoj kev nplua nuj rau koj, los cawm koj lub neej kom koj nplua nuj. Es koj hnov kuv cov lus ntawm no lawm koj tsis txhob ua siab deb kiag li, ib ntsis koj sau ntawv rau kuv hauv kuv tus Messenger na, kuv yuav teb pub rau koj. Yog txoj lag luam loj thiab txoj lag luam tau nyiaj ntau, tau nyiaj yooj yim tshaj plaws. Yog ua koj kav pob nyiaj mus tab laj, pob nyiaj uas peb siv tawm ntawm peb txhais tes no mus, koj yaum tau lub qhab, yaum tau tuas thees los txuas ntawm koj qab, lawv yuav mov noj koj lab nyiaj, yuav dej haus koj lab nyiaj, yuav pav xov tooj koj lab nyiaj, yuav tsheb caij koj lab nyiaj, yuav tsev nyob koj lab nyiaj, them tsev nyob, them nqi hoo maum, them nqi kawm ntawv koj lab nyiaj. Pom koj kawg tus me kwv, zoo siab na, zoo siab rau nej txhua txhua tus los koom peb hnub no yog. Mas kuv hais rau nej, hauv lub qab ntuj khwb no lag luam tsis muaj ib txoj zoo tshaj qhov no li lawm na, tsis muaj li lawm. Txoj no yog txoj zoo thib ib. Koj thoob thiaj nrog koj tus hlub thiab koj qhov khuam muaj kev lom zem xauv npo txaus siab rau koj lub neej, khaws nyiaj taug kev tshuav. Koj txog lub teb chaws twg los koj khwv tau tag nrho, tsuas tshuav tib lub teb chaws Suav xwb. Yog leej twg xav tau txoj lag luam ntawm no, los nrog kuv ua na, los nrog kuv ua. Kuv yuav txaus siab tuav nej tes thiab qhia nej kom nej muaj peev xwm thiab muaj kev txawj ntse, muaj kev paub, khwv tau nim no nyiaj ntau tshaj li qhov koj xav tau tsib tog kaum tog. Kuv yuav ua tus tuav koj tes es kom koj cia li dhau mus ua ib tug neeg nplua nuj nyob hauv lub ntiaj teb no, kom koj txhob ntshaw leej twg li lawm es kom lawv leej twg cia li ntshaw koj. Nej sawv daws cov kwv cov muam, nej tseem yau yau, nej cov lag luam, nej ua koj kav muag khoom xwb. Muag khoom xwb es yog koj muag tau khoom no koj mam lab nyiaj, koj muag tsis tau no koj pawv li no no koj puas nplua nuj tau? Hauv lub ntiaj teb no txhua txhua tus yeej txawj muag khoom lawm na. Es yog li no koj txhob xav tias koj muag khoom koj yuav nplua nuj, nplua nuj tsis tau ib sim neej. Koj yuav tsum ua lag luam koj kav pob nyiaj es luag mus siv tawm koj lab 5 percent xwb thiaj yog txoj kev nplua nuj loj tshaj nyob rau lub qab ntuj khwb no. Leej twg xav twv daim npav no na, pab share kuv daim video no na, es kuv yuav muab daim npav no rau sawv daws sib twv pub dawb. Cov kwv cov muam, ua tsaug ntau ntau rau koj tus kheej. Kuv ua tsaug rau kuv tus kheej, kuv muaj ua kaj rau zoo los ntsib koj, los qhia koj hnub no. Txoj xov xwm zoo tshaj yog txoj lag luam, lawv yuav mov noj koj lab nyiaj, yuav nqaij noj koj lab nyiaj, xauj tsev pw koj lab nyiaj, xauj tsev nyob koj lab nyiaj, xauj tsheb koj lab nyiaj, thoob thiaj koj lab nyiaj, ua li cas los koj lab nyiaj tag nrho li nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no. Nyob zoo tij laug Tswv Choj, nyob zoo na, zoo siab rov qab ntsib koj hnub no yom. Tsis tau khoom tham nrog koj lawm tab sis mas muaj sij hawm no ces kuv yuav hu koj es txog txoj lag luam thaum wb tham na. Zoo siab pom koj tij hmo no na. Hais rau nej sawv daws cov kwv cov muam yog txoj lag luam zoo tshaj nyob qab ntuj khwb no na, yog lawv them nqi tsev koj lab nyiaj, lawv thoob thiaj yuav pib nyuam thoob thiaj koj lab nyiaj, pw npab phav koj lab nyiaj, yuav mov noj koj lab nyiaj, yuav txiv hmab txiv ntoo. Lawv tej ngas ua tshoob ua kos koj lab nyiaj, lawv sib yaum mus pw npab phav rau lawv txoj kev nkauj kev nraug koj lab nyiaj. Txhua txhua yam lawv kov lawv pob nyiaj no lawm ces koj lab nyiaj xwb, koj puas txaus siab ua li no? Thiab koj tau 5 percent ntawm lawv qhov nyiaj lawv siv tag, koj puas txaus siab? 5 percent na. Ho cov neeg uas koj cov neeg ntawd mus yaum, koj tau 1 percent thiab. Txhua txhua zaus lawv siv nyiaj lawv neej koj tau 1 percent thiab. Cov me phooj ywg, lub ntiaj teb no, lub qab ntuj khwb no, tsis muaj ib txoj kev lag kev luam zoo tshaj qhov no li lawm na, kuv hais rau nej. Tsis muaj li lawm. Pob nyiaj loj tshaj plaws, lub lag luam zoo tshaj plaws hauv ntiaj teb no, ua koj kav combine power, ua koj kav pob nyiaj peb siv tawm hauv peb lub naj ris no mus, peb siv tawm hauv peb lub neej mus. Txoj lag luam ntawm no zoo piv tam li koj tau ib lub qhov dej txhawv los ib qhov nyiaj txhawv. Ib hmos puv los koj muab daus siv tas tag kis rov qab puv li qub. Ib hmos puv los koj muab daus siv tas tag kis rov qab puv li qub. Thaum koj tau ib pob nyiaj los tuav ntawm koj tes no lawm, koj mus siv pem kiab pem kwv, mus mus noj mus haus them nqe vaj nqe tsev, thoob thiab ua li cas xij koj tseem tau 80% rov los rau koj thiab. Koj puas xav kom koj pob nyiaj koj khwv tau no siv tsis muaj nqhuab li, siv tsis txawj tas li? Koj siv mus 100 koj tau 80, koj puas txaus siab? Ho koj cov phooj ywg lawv siv koj tau 5%, koj puas txaus siab? Zoo tshaj plaws nyob lub qab ntuj khwb no kom koj muaj ua kaj ntau, muaj sij hawm ntau, muaj nyiaj ntau nrog koj tus hlub, koj qhov kuav koj tsev neeg mus thoob thiaj rau lub ntiaj teb zoo zoo nkauj no, mus pw tej tsev zoo tshaj plaws, mus noj lub hab nas qab tshaj plaws, zoo tshaj plaws. Es koj txaus siab rau txhua yam hauv koj lub neej. Tiam sis mas tib lub sij hawm ntawd koj tau 80% rov qab los, thiab leej twg los ua ib tug lub khab, ib tug customer, ib tug tuam thees ntawm koj qab, lawv siv nyiaj koj tau 5%. Xab ib koj tau 5%, xab ob txog xab 15 koj tau 1%. Ntiaj teb no tsis muaj ib txoj kev lag luam yuav tau nyiaj yooj yim tshaj qhov no li lawm. Lwm txoj tseem nyuaj, txoj no yog txoj yooj yim thib ib nyob hauv qab ntuj khwb no. Kuv ua lag luam xyoo 1990 los txog rau hnub no, txoj no yog txoj khwv nyiaj yooj yim thib ib. Pw los tau nyiaj, zaum los tau nyiaj, sawv los tau nyiaj li, ua li cas tau nyiaj tas li. Ib hnub no koj qhib koj tus mas ntxhis saib, koj pom peb plaub puas dollar. Kuv twb tsis tau hais ntau, peb plaub puas dollar xwb, kuv zoo siab tiag tiag li. Tab sis kuv muaj ib tug phooj ywg, nws los ua kuv ntej, nws ua kuv ntej cuaj lub hlis. Nws ua cuaj lub hlis kuv mam ua, tam sim no ib hnub nws tau 100,000 dollar. Ib hnub no na nws tau 100,000 dollar. Ib hnub tau 100,000 dollar. Yog li no, kuv hais rau nej cov kwv cov muam txhua txhua tus, hauv lub qab ntuj khwb no tsis muaj lwm txoj lag luam zoo tshaj qhov no. Es yog li no, kuv yog nej ib leej tij, kuv coj txoj kev txawj ntse, kuv coj txoj lag txoj luam zoo tshaj, kuv coj lub tswv yim muaj yeej los pab nej, los cawm nej. Nej leej twg tuaj txog ntawm no lawm pab kos share, pab share kuv daim video ntawm no, kuv yuav muab daim npav no los rau sawv daws sib twv. Leej twg twv raug tus ntawd laib na. Ok, cov kwv cov muam, leej twg ntshaw lub neej muaj noj muaj hnav, lub neej qaum tsab, noj tsis tag txaus ntiav dag, siv tsis txog txaus ntiav zog. Leej twg ntshaw lub neej muaj nyiaj ntau, muaj sij hawm ntau, muaj vaj tsev zoo nrog luag nyob, muaj tsev zoo nrog luag caij, lub neej uas nim no koj yeej ib txwm ntshaw koj lub siab los lawm. Leej twg ntshaw lub neej ntawd, pab share kuv daim video es muaj ua kaj twv daim npav no thiab ib ntsis sau ntawv rau kuv na, ib ntsis sau ntawv rau kuv na, kuv yuav pab qhia nej, kuv yuav tuav nej tes. Lub lag luam no zoo tiag tiag li. Hauv lub qab ntuj khwb no kuv yog ib tug nav khoob khuab lag luam los tau 16 lub xyoo. Tsis muaj ib lub lag luam hauv ntiaj teb no zoo npaum lub no lawm. Tsis muaj li na, tsis muaj hlo li na. Tseem nyob rau sab ntuj twg lub teb chaws twg los tsis muaj li. Txoj lag luam no, lub lag luam no yog lub zoo thib ib nyob hauv qab ntuj khwb no. Koj pob nyiaj koj khwv tau li no, koj mus siv pem kiab pem kwv koj siv lawm, koj tau 80% rov qab los rau koj. Siv tsis txawj tas li na. Ho koj cov phooj ywg, cov lub qhab, cov tuam thees, cov txheeb ze, lawv los ua lag luam nrog koj, lawv mus kav kiab kav kwv, lawv siv lawv nyiaj hauv lawv lub neej xwb na. Ib hlis no lawv siv 100, 200, 1000, 2000, 10,000 xwb na, koj cia li tau 5%. Yam koj yeej ntseeg tsis tau hlo li, koj puas txaus siab thiab? Koj ncig ntuj los zem xauv npo txaus siab rau koj lub neej. Koj siv mus lawm 5000 los 4000, koj siv los mus lawm 10,000 los 8000, thiab koj ntoj ncig mus ua si rau lub ntiaj teb no, koj khaws coj taug kev. Puas zoo thiab? Zoo tiag tiag li na, zoo tiag tiag li, tsis muaj yam dab tsi pauv tau li. Leej twg txaus siab xav tau lub neej zoo ntawd, xav tau txoj lag luam li no, sau ntawv rau kuv hauv Messenger na, sau ntawv rau kuv Messenger. Yog txoj lag luam zoo tshaj plaws nyob lub qab ntuj khwb no. Nyob zoo na cov kwv cov muam uas los pem qab no yom, nej los rau nram qab no nej tsis hnov tij laug cov lus ua ntej, tiam sis mas nej muab kuv daim video no kiv rov qab na, kiv rov qab mus mloog. Hnub no kuv tham txog lub lag luam zoo tshaj plaws tshwm sim nyob rau lub qab ntuj khwb no. Txoj lag luam uas ntsig txog los yog koj kav pob nyiaj peb siv tawm. Koj tus kheej koj khwv tau ib pob nyiaj koj siv tawm, koj tau 80% rov los. Koj tau 80% rov los na. Ho koj tej phooj tej ywg, koj tej phooj tej ywg, koj tej txheeb tej ze uas koj coj los ntawd lawv mus tab laj, koj tau 5%. Thov txim ntau yom, kuv tsis tshua tau txawj kov lub niag xov tooj no thiab kuv nyuam qhuav yuav tshiab ces tsis tshua pom tseeb, tab sis tam sim no kuv muab nim no uas kho kho rau no nej pom tseeb me ntsis lawm na. Es zoo siab rau nej sawv daws cov kwv cov muam. Leej twg tsis tau share kuv qhov video no pab share, kuv yuav muab niam npas no rau sawv daws twv ua kev lom zem ua kev zoo siab rau hnub no. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua txhua tus cov kwv cov muam, ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau na. Es nej nim no uas pom kawg, pom kawg tus kwv los tus muam Lauj Vwj, Vaj Meej no yom, Vaj Meej, pom kawg, pom nej txhua txhua tus na, hais nyob zoo rau txhua txhua tus yam cov nyob hnub tuaj thiab hnub tig na, tij laug hlub nej txhua txhua tus, txaus siab rau nej txhua txhua tus. Los yog kuv yog nej kwv, kuv hlub nej, txaus siab rau nej txhua txhua tus. Nej pab share kuv daim video na, es nej twv raug daim npav no kuv thiaj muab rau nej na. Kuv yuav twv tam sim no na, es ua tsaug rau txhua txhua tus thiab nej los mloog kuv hais yom. Hnub no yog ib hnub uas kaj zoo tshaj plaws, peb tau txoj lag luam zoo thib ib hauv qab ntuj khwb no los lawm. Peb tau txoj lag luam zoo thib ib hauv qab ntuj khwb no los lawm los peb nim no mus tab laj ua ke yuav nyiaj na. Es kuv yuav muab daim npav no twv na, kuv muab daim npav no twv yom. Nej pom zoo hais tias peb yuav twv ob tug lej pem qab los peb yuav twv ob tug lej pem hauv ntej? Peb twv ob tug lej pem qab kawg nkaus na. Daim npav no yog npav xov tooj nyob teb chaws Los Tsuas yom, kuv muab daim npav no cov lej no ke tawm lawm na, ke tawm lawm ces kuv muab ua kaj rau sawv daws los twv na, sawv daws los twv yom. Ok, leej twg share lawm twv raug kuv thiaj muab na, tus tsis share ces twv raug los kuv tsis muab. Ok, ces twv ob tug lej pem qab xwb na, thiaj tsis ntev ntev yom. Ok, twv tuaj na, pib tau na, pib tau leej twg twv los tau na. Leej twg twv raug, muaj hmoo twv raug ces kuv muab na, kuv muab daim npav no rau nws na. Ob tug lej pem qab xwb os, nws muaj ib co niag lej ntau ntau na, ib co niag lej ntau ntau yuav ob tug pem kawg nkaus xwb na. Ok, pib twv tau na, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua txhua tus los koom kuv hnub no na. Cov uas share lawm, share kuv qhov video no lawm no ces cov no muaj cai twv na, 64 tsis tau raug na, 64 tsis tau raug yom, twv tau na cov uas share tawm lawm na. 83 kuj tsis raug thiab na, maj nrawm nroos os. Cov uas twv heev heev yog cov no muaj ua kaj raug, cov tsis twv cov no ua kaj tsis tshua ntau na. 24 kuj tsis tau raug thiab na, kuj tsis tau raug thiab. Kav tsij twv na, kav tsij twv yom, 54 kuj tsis tau raug thiab. Twv na, nej cov uas twb share lawm na, kav tsij twv na. Tsis tau raug na, leej twg tsis tau share no ces share kiag mam twv os. Ok, tsis tau raug li na, tsis tau raug li, kav tsij twv na, ob tug lej pem qab xwb na, ob tug lej pem qab xwb, kav tsij twv na. Tsis tau raug li na, tseem tsis tau raug li os, kuv saib ntsoov na. Ok, tsis tau raug li os. Tsis tau raug li na, ib txhia tseem twv ob lwm thiab. Ib txhia tseem twv ob lwm thiab, tsis tau raug li na, kav tsij twv. Nej cov share lawm na, nej cov share lawm mam twv, mam twv kuv thiaj muab na. Tsis raug, tsis tau raug li, tsis tau raug li na, kav tsij twv na. Kav tsij twv, twv ntxiv ceev ceev na, tus twg ceev ces tus twg muaj ua kaj tau xwb na. Ok, leej twg twv raug los yog tsis share no kuv kuj tsis muab thiab, pab share lawm kuv mam muab na. Kav tsij twv na, kav tsij twv na, pab share kuv qhov video no yom. Tus nyob deb nyob ze los tau na. Nej cov nyob txawv teb chaws no yom, nej share kuv daim video no lawm nej twv tau daim no na, es nej muab pub nej tus hluas nkauj los tus hluas nraug teb chaws Nplog no siv xwb na. Lawv yuav thov nej li os, es nej kav tsij twv na. Kav tsij twv, tsis tau muaj leej twg raug li na. Muaj tej tug twv ze kawg kiag li lawm thiab tab sis mas kuj tseem tsis tau raug. Twv na. Nyob zoo sawv ntxov na, nyob zoo sawv ntxov txhua txhua tus yom. Nej los lig lawm los ib ntsis muab kuv daim video kiv na, kiv rov qab mloog na. Ib ntsis nej rov muab kiv mloog pem hauv paus tuaj yom. Kuv twb hais cov lus zoo zoo tas lawm, peb los tus npais lawm xwb na. Nyob zoo na, nyob zoo na, muaj tej tug twv ze tiag tiag li na, yuav luag yuav los raug li na. Tseem tsis tau raug thiab, kav tsij twv. Kav tsij twv na, kav tsij twv na. Ze tiag tiag li os, muaj tej tug twv yuav luag raug li os. Tshuav ib teeb xwb na, raug kiag na. Thov pab muab share na, pab muab share yom. Cov kwv cov muam, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua txhua tus na. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua txhua tus yom. Ua tsaug ntau ntau rau txhua txhua tus na, los koom tij laug hnub no, los nrog tij laug sib tham, los kawm txog lub tswv yim hais tias peb ua lag luam kaub kav, lub lag luam lub lab npau, neeg siv nyiaj xwb kom laj nyiaj lawm. Yog lub lag luam zoo tshaj plaws nyob rau qab ntuj khwb no na. Kav tsij share, muab kuv qhov video no share me noob, muab kuv tij laug qhov video no share ces share tas ces twv daim npav no xwb na. Tus twg share tas ces muab cai twv daim npav no yom, twv raug ces tij laug muab na. Tsis tau raug li na, nej sawv daws tus neeg twv tsis tau raug li na. Kuv saib ntsoov li os, yog raug kiag ces kuv Nim no hais kiag na, raug kiag ces kuv hais kiag lawm xwb ces tseem tsis tau raug li kav tsij twv na. Tseem tsis tau raug, yog ob tug lej xwb los sawv daws yeej tseem twv tsis tau raug na. Ces kav tsij twv yom. Zoo siab na, ua tsaug rau txhua txhua tus na, cov kwv cov muam, ua tsaug rau nej txhua txhua tus, nej tseem los koom thiab yom, los mloog cov lus hnub no thiab yog ib co lus txawj lus ntse, ib co lus pab qhia kom sawv daws qhov muag pom kev, kom sawv daws txawj khwv noj khwv haus, txawj txhim kho lub neej. Peb ua lag ua luam peb yuav tau ua mus rau tiam tshiab, lub tswv yim tshiab tshiab tiam tshiab no na. Lub tswv yim tshiab tshiab tiam tshiab no yog ib lub tswv yim zoo tshaj plaws. Hnub no peb ua lag luam kev kav pob nyiaj mus taj laj, ua kev kav pob nyiaj es koj thiab kuv peb siv tawm, peb cia li laj nyiaj xwb. Koj siv koj ntawm koj tus kheej koj tau 80 percent rau los, lwm tus neeg txuas koj qab siv koj tau 5 percent. Zoo tiag tiag li na, tseem tsis tau raug na, tseem tsis tau raug. Yog ua cas nej tsis txawj twv kiag li, nej twb twv ze 100 zaus na ces tsis muaj leej twg raug li, ob tug lej xwb na, ob tug nkaus xwb na. Ob tug nkaus xwb na, kav tsij twv na. Muaj tej tug twv ze tiag tiag li na. Yuav raug tiag tiag li na, yuav raug tiag tiag li os. Muaj ob tug ces ib tug twv tshaj ib teeb, ib tug twv luv ib teeb kiag xwb na. Tshuav kiag tus lej nruab nrab tsis twv, tus ntawd yog tus raug, tiam sis nws twv tshaj saum tshaj hauv los na. Kav tsij sau na, ze ze los ze ze yuav raug los na sawv daws. Nim no sawv daws twv twv ces chim no ces cov lej uas tsis raug nej muab hais tag li na, nej muab hais tag li lawm tshuav tus puav xwb na. Cov nej uas nej sau sau hauv no ces puav leej tsis raug na, nej saib cov lawv sau thiab, yog lawv sau lawm ces nej txhob sau lawm, tus ntawd tsis raug na. Cov lawv tsis tau sau nkaus xwb na. Zoo siab tiag tiag li na, cov kwv cov muam, ze ze li os, yuav raug tus muaj hmoo zoo tshaj plaws hnub no tau ib daim npav xov tooj yog leej twg ne? Puas yog thawj tug xub se los yog tus se tom qab kawg nkaus ne? Yuav raug tiag tiag li na, yuav raug tiag tiag li os. Nyob zoo na, cov kwv cov muam sawv daws yom. Pab share daim video no es los twv daim npav no na, pab share daim video no es twv daim npav no yom. Nej los lig los nej tsis hnov cov lus los ib ntsis nej rov muab kiv mloog pem hauv paus tuaj na. Hnub no peb ua lag ua luam kev kav pob nyiaj mus taj laj. Koj mus taj laj koj los nrog peb ua lag ua luam, koj mus taj laj koj tau 80 percent. Koj yaum tib neeg txuas ntawm koj qab lawv mus taj laj, koj tau 5 percent. Nco ntsoov na, nco ntsoov na, yog lub no los zoo tshaj plaws. Koj ua tau thoob ntuj li na, koj yaum neeg nyob qhov twg los xij li, siv Facebook yaum xwb, siv koj cov phooj ywg Facebook no los xwb na. Peb ua phooj ywg Facebook no peb tsis yog yuav ua ua si lawm, peb yuav tsum tau ua lag ua luam kom tsim nyog peb txoj kev sib paub nyob Facebook no. Nyob zoo rau nej txhua txhua tus na, tseem tsis tau raug kiag li na, tseem tsis tau raug kiag li os. Kuv ntseeg hais tias ntshe muaj ib tug yuav raug, kuv yeej cia li ntseeg hais tias muaj ib tug yuav raug li na, tab sis mas tus ntawd tej zaum yog muam me na, muam me li na, kuv ntseeg tias tus no yuav tsum xub raug li rau tus no nws sau cov lej nim no ntau tshaj txhua txhua tus lawm na, tus no na, tus no thiab Paj Nyiag nkawd na, nkawd sau lej ntau tshaj li na. Nkawd sau ob tug nej sau ib tug xwb na. Kav tsij twv na, tsis raug li thiab na. Tij laug Xeeb Meej, nyob zoo sawv tsaus ntuj rau koj. Ub, tsis tau raug kiag li na. Tus yuav raug thiab yuav tsum yog Paj Nyiag thiab Me nkawd ob tug no rau qhov nkawd sau lej ntau tshaj nej tag nrho li na. Me koj sau ntawv ceev rau ces koj yuav tsum yeej li os kuv xav. Tsis tau raug li na, ua cas ob tug tseem sau es ib tug thiab na. Nej twv tshaj thiab twv luv lawm, nej twv tshaj thiab twv luv lawm. Kuv xav hais tias ua cas sawv daws yuav twv ntev los na, ob tug lej xwb na. Ob tug lej nkaus xwb na. Yuav raug tiag li na, nej twv raug kuv daim npav no ces nej tau ces nej mam pub nej cov phooj ywg nyob teb chaws Los Tsuas na. Tab sis mas nej tsum share kuv daim video os. Nej tsum muab kuv daim video no share os, nej twv raug kuv thiaj muab. Yog tias nej twv raug ces kuv los saib hauv nej tus fev, yog tsis share ces kuv tsis muab thiab na, kuv muab rau tus nws pab share na. Paj Nyiag koj sau ntawv ceev dhau tej zaum koj yuav tsum muaj kaj raug. Me neb mas yuav tsum muaj kaj raug na, Me Lis thiab Paj Nyiag na, Paj Nyiag ob tug no sau ntawv ceev tshaj plaws na. Kav tsij twv, kuv yeej xav tias ntshe Me yuav raug li no tab sis cas Me tseem tsis raug thiab, Me sau ntawv sau lej ceev tiag tiag li. Ua tsaug ntau ntau na cov kwv cov muam, zoo li peb ua tuaj sib tau pem ua si sib ntsauv yom, kuj yog ib qho kev lom zem rau peb txoj kev nkauj muam nraug nus, kuj yog ib txoj kev rau peb zoo rau peb los sib tham txog kev khwv noj khwv haus ua lag ua luam. Kuj yog ib qho kaj zoo kawg nkaus, peb nyob deb deb tsis sib ntsib, peb tsis tau sib ntsib sib pom los hnub no peb sib ntsib ntawm Facebook Live ntawm no, zoo ib yam li peb nyob ua ke hauv ib lub tsev na, zoo ib yam li ntawd. Es zoo siab rau nej txhua txhua tus nej qee lub sij hawm 20 30 nas this los ntsib thiab los pib thi na. Ua tsaug rau txhua txhua tus hnub no thov sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, tau koob tau hmoov ntau ntau mus ua lub neej, thiab txawj nqa tij laug cov lus ntawm no coj mus ntxhi kho nej lub neej. Es kom peb sawv daws lub neej zoo na, tseem tsis tau raug kiag li na. Tseem tsis tau raug kiag li, tus ze ze tshaj plaws ces me li na, tiam sis los tseem tsis tau raug kiag li na. Paj Nyiaj, koj yuav tsum sau ceev tshaj koj, koj twv ntau tshaj txhua txhua tus lawm koj tsis raug li os. Tus ze ze yus lub raug ces me xwb, me yog tus twv ze tshaj plaws ib teeb ib teeb nkaus xwb tab sis kuj tsis tau raug thiab. Ok, sau ceev ceev na, sau ceev ceev los neeg twb yuav raug lawm na. Tshuav ib teeb xwb, tshuav ib teeb xwb raug lawm. Ntshe txog tom kawg ntshe yog tus los puag tom qab puag tom kawg no raug lawm. Ntshe cov los ntej yuav tsis raug na, tus muaj hmoo zoo zoo tshaj plaws los ntej no yuav raug lawm tiag tiag li. Nco ntsoov na, hnub no peb ua lag ua luam cuab kav pob nyiaj peb mus taj laj. Ua lag luam cuab kav pob nyiaj peb mus taj laj. Koj ua lag ua luam nrog peb, koj mus taj laj koj tau 80 percent los. Koj yaum lwm leej lwm tus neeg los txuas ntawm koj qab, lawv mus taj laj koj tau 5 percent. Lwm leej lwm tus neeg ho yaum neeg txuas ntawm lawv qab, lawv mus taj laj koj tau 1 percent. Xab 2 txog xab 15 na. Ua cuab kav pob nyiaj mus taj laj xwb. Pob nyiaj mus taj laj ntawm no yog ib pob nyiaj ntau tiag tiag li na, yog ib pob nyiaj ntau tiag tiag li. Pob nyiaj uas tib neeg twb khwv tau los tuav ntawm pem no lawm na yog, los tuav kiag ntawm pem no lawm na yog. Es lawv mus taj laj xwb koj twb tau nyiaj lawm. Tseem tsis tau raug li na, tseem tsis tau raug li na. Txhua txhua tus, kuv hais rau nej hais tias nej yeej twv ntau kawg kiag li lawm tseem tsis tau tau raug na. Tseem tsis tau tau raug kiag li, ze ze xwb tsis tau raug na. Es sawv daws nim no yuav tau zoo siab los nrog peb ua lag ua luam rau pob nyiaj loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no, yog pob nyiaj peb siv tawm hauv peb lub kab paus na, pob nyiaj peb mus taj laj na, pob nyiaj peb mus taj laj na. Tsis tau raug kiag li na, kav tsij sau ceev ceev na, kav tsij sau ceev ceev yom, tsis tau muaj leej twg raug kiag li na. Txhua txhua tus nej twv daim npav no nej yuav tau share kuv qhov video no na, kuv thiaj muab na. Ib ntsis nej twv raug kuv los saib nej tus Face nej tsis share nej tsis like thiab na. Share na, share thiab like daim npav lav tsib no na, nej tau nej tsis siv los nej muab pub nej cov phooj ywg na, muab pub nej qhov qhov na, ok. Xav hais nyob zoo rau txhua txhua tus na, nyob sab hnub tuaj ti sab hnub ti yom, tsis hais cov kwv cov muam cov tij ib tsoom Hmoob leej hlob tus yau na. Nej leej twg nyob qhov twg los hnub no yog ib hnub uas kaj zoo yom, nej pab share kuv daim video ntawm no, nej pab share tawm es nej los mus twv tus lej na, ob tug nkaus xwb os, ob tug pem kawg xwb na. Daim npav no mas muaj ib co lej no ntau tab sis mas nws los mus xaus rau ob tug pem kawg na, ces ob tug pem kawg ces yog ob tug es leej twg twv raug ob tug pem kawg ces tus ntawd laib na. Leej twg twv raug ces muab rau tus ntawd na. Ua nej tsaug ntau ntau thiab yom, peb muaj kaj sib ntsib, peb muaj kaj nim no twb raug lauj, tus muam tus hais tias tsis tau hlub los nim no cia mam nco no na, tus no raug na, tus no raug lawm na. Tab sis mas tus no xyov nws puas tau share na, tus tias tsis tau hlub los cia mam nco no tus no raug na. Ok, ces nej sawv daws txhob tu siab yom, tus no raug lawm ces kuv yuav muab rau tus hais tias tsis tau hlub los cia mam nco no na. Ok, tus no raug lawm, tab sis mas yog tias nws tsis tau share no ces kuv kuj yuav nim no tsis muab rau nws thiab, tab sis kuv ntseeg tias tej zaum nws share lawm na. Es zoo siab yom cov kwv cov muam sawv daws na, zoo siab yom, tus muam no raug lawm ces peb yuav tsis twv ntxiv lawm na. Noj qab nyob zoo, kaj ntug tag kis peb li sib ntsib thiab. Es zoo siab rau nej lub sij hawm muaj nuj muaj nqis na, nco ntsoov sau ntawv rau tij laug Pis Tis hauv Messenger. Kuv yuav nrog nej sib tham, kuv yuav tuav nej tes qhia nej ua txoj lag luam zoo tshaj plaws nyob hauv qab ntuj khwb no. Nws tsis yog cuab kav muag xim khab li na, rau qhov yog nej ua muag xim khab, nej muag tau nej li laiv nyiaj, nej muag tsis tau nej tsis laiv. Tiam sis nej ua cuab kav pob nyiaj mus taj laj, nej yaum tau tuam thees txuas nej qab lawv mus taj laj de laiv nyiaj lawm, qhov no thiaj yog qhov zoo tshaj plaws na. Lawv mam mus yuav lawv khoom tam cai ntawm lawv, nej mam laiv nyiaj, nej cia li tau nyiaj lawm xwb. Ho yog hais tias peb tsis ua li no es peb yuav ua hais tias nim no, peb yuav ua rau qhov hais tias nim no dab tsi mus khwv xwb xwb na yom, no ces qhov no tsis tau na. Raug lawm na, raug lawm na, tus muam hais tias tsis tau hlub los mas cia mam nco no nws raug lawm na, ces yog li no ces nej tsis twv lawm na, nej twv los tsis laib lawm na. Tus muam tsis tau hlub los cia mam nco. Tus lej raug yog 91 na, 91, tus lej raug 91 na, ces yog li no ces nws share lawm na. Tus muam uas tsis tau hlub los cia mam nco no tus no nws share lawm na. Nws twb sawv los na, nws sawv los ces nws sawv los na ces kuv yuav muab rau tus muam hais tias tsis tau hlub los ces mam nco no na, nws raug los na. Ces zoo siab rau txhua txhua tus na, zoo siab rau txhua txhua tus yom, vam thiab cia siab hais tias hnub no sawv daws yuav tau koob hmoov. Thov tus Tswv uas ua lub neej nyob puag pem ntuj uas muaj txoj kev hlub loj tshaj plaws, deb dav li lub ntuj thiab lub ntiaj teb, ntau npaum li cov dej nyob hauv hiav txwv, sam koob sam hmoov rau peb sawv daws kom peb noj qab nyob zoo, kom peb txawj sib hlub sib pab, kom peb txawj nrhiav yam yog nrhiav yam zoo, txawj los ua lub lag luam zoo lub lag luam yog, txawj los sib coj sib qhia, es kom peb sawv daws lub neej tawg paj txi txiv na. Es kuv hais rau nej cov kwv muam, peb mam sib ntsib rau lwm niaj lwm zaus yom. Es leej twg txaus siab rau lub lag luam no sau ntawv rau kuv hauv Messenger na, kuv mam li teb rau nej los yog sau ntawv daim video no los tau na. Noj qab nyob zoo, sib ntsib na, sib ntsib os.